Kudingeka sehle entweni eziningi, sehle nalapho esihlala khona, sehle lapho esibona khona ukuthi uNkulunkulu maybe angasibona khona. UNkulunkulu usifuna siphansi la. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Abasethi uJehova yehla, uma usehla ngizenelisa ukukuvakatshela nasendlini yakho. Amen. Kodwa uma uphakeme ngeke ngenelise ukukuvakatshela Zakewu. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Izwi lenkosi lifuna sisuke ezintweni esibona ngalo uNkulunkulu sibona sikizo. Amen. Ufuna sisuke ezintweni esizibona ngani zingcono nasebandleni. Amen. Angazi uyangizwa baba. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Uma ungasuka lapho uJehova uzenelisa ukukuvakatshela, uJehova uzenelisa ukukusebenzisa. Kodwa uma ungahlala eluthweni wena ozitshela ukuthi uyilo, kunzima ukuthi uJehova azosebenza kuwe. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Lithi iBhayibheli uma uJehova uZakewu esehla la, uNkulunkulu nansi into embambayo, ubanjwa yinhliziyo yakhe ukuthi iyavuma ukwehla. Akabanjwa yimpilo ayiphilayo, kodwa ubanjwa yinhliziyo yakhe ebonisa obala ukuthi iyamfuna uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Amen. Uyabona kulabantu abakhona esontweni la abangani bayamphilela uNkulunkulu, kanti bona lo nkulunkulu abahambisani ngempilo abayiphilayo. uNkulunkulu uyabazonda abantu abanenkani, uyabazonda abantu abazibona ngani bayamphilela bengamphilela, uyabazonda abantu ababona abanye abantu bengeke bafinyelela kuJehova, kodwa kuyibo bodwa abangafinyelela. Haleluya. Amen. Uyabona uJehova uma emehlisa uZakewu uthi yehla ufana nelalabo bonke abaphansi. Yeah. Haleluya. Amen. Uma ungayehla ufana nelabanye, Yeah. ngizenelisa ukukuvakatshela. Ngiyabona okukwenze waqansa nje ukuthi uyamfuna mina. Haleluya. Kodwa ngoba sengikhona mina Jehova, yehla ulingane labantu. Yeah. Haleluya bangcwele. Amen. Isikhathi esiningi uma sifuna ukuhamba loJehova, yehla ulingane labanye. Amen. Ungabona abantu phakathi esontweni bedonsana bebobabili, yisayini yokuthi bona bangaphi, basesihlahleni abehlala. Ngoba uma behlile abakhethi umuntu phakathi esontweni la. Wonke umuntu uyafanana nje lapho. Haleluya. Amen. Ngaba abantu nje asikhethani la. Ngaba abantu siyamkhonza uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Kodwa abazalwane ensukwini ezinje uNkulunkulu efuna ukuvakatshela abantu, kodwa abantu bagcwele ukuziphakamisa, bagcwele ukuzibonakalisa, bagcwele ukusolana emasontweni, bagcwele ukuthi bona bazenze bona benza into e-right, abanye bengenzi into e-right. Kuzasenza kube nzima ukuthi sihambisane noNkulunkulu, ngoba uJehova akafakanga muntu phakathi esontweni ukuthi abekhangela abawonayo. Amen. Haleluya. Akafakanga muntu ukuthi abekhangela abangayenzi kahle. Kodwa uJehova into ayikhangeleyo ufuna abantu abanenhliziyo zabo ezimfunayo. Uma inhliziyo yakhe imfuna uJehova, akalandaba nokuthi abantu bakubona njengesoni, akalandaba ukuthi abantu bakubona njengomuntu oyisiphi isimo, kodwa ubheka inhliziyo eneliseke ngayo. Uyabona uJehova yikho engazange ambuze ukuthi Zakhewu usuwona okunganani. uJehova wayeneliswa inhliziyo yokuthi iyamfuna. Wabe seqedile uJehova. Haleluya bangcwele. Amen. Yikho uJehova wayekhuluma ngokuthi akekho umuntu ongathi ulungile. Wayebonisa obala ukuthi yena akahambi ngokuthi abantu bayisimo bani, kodwa ubheka inhliziyo yomuntu eyeneliseke ngayo. Haleluya bangcwele. Amen. Siyabonga izwi lenkosi namhlanje. Haleluya. Amen. Yilelo kumele silithathe. Uyabona uma abantu singenelisa ukuthi uma ukhangele omunye umzalwane umbone eqakathekile phambi kwaJehova. Uyabona kuzayenza ukuthi ibandla liphakame ngamandla. Kodwa ibandla likaJehova laloba liphakama abantu babhizi bayantsarelana. Babhizi bayadonselana. Babhizi bayanyeyana kabuhlungu. Babhizi bakhulumana kubi. Lo muntu olenhliziyo yokusiza ibandla, umuntu olenhliziyo yokuletha umbono right ebandleni, bona bakwazi ukwamukela. Bafuna ukuthi umbono ubuvela kubo kuphela. Ngamanye amazwi kutsho ukuthi labo bantu bafuna ukuthi yonke into ngabe yenzakala ngokucabanga kwabo langokufuna kwabo. Haleluya. Amen. Kanti uNkulunkulu yena esithi thina siyizinto zomzimba. Amen. Ngokubonisa obala ukuthi ngeke wabakwazi konke. Yeah. Ngeke wakwenelisa konke. Amen. Haleluya. Amen. Kumele ukudedela abanye kulokhu uNkulunkulu abasebenzisa kikho. Amen. Haleluya. Amen. And isimanga ngoNkulunkulu. Akapha abantu izipho ngokufisa kwabo. Haleluya. Amen. Lokho wena ufuna ukuthi ube yikho ayisikho uNkulunkulu afuna ube yikho. Amen. Lokho ongakufuniyo wena yikho uNkulunkulu akufunayo. Haleluya bangcwele. Amen. Uma sizahlala kuJehova kudingeka sinjani sizehlise. Silingane lawo wonke umuntu okhona esontweni. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Kudingeka sibuye kulevel yabo bonke abakhona lapha esontweni. Amen. Ngoba uma ungabuyanga kulevel kunzima ukuthi uJehova akubone. Futhi labo behambela abanye uJehova kunzima ukuthi lawo khona. Haleluya bangcwele.